Sɛbka sẽn yaa Canal Vem koɛɛ getba tõnd pʋʋs la fãa gill kyape wakat kãnga ne tõnd Zu-soaba la tõnd Fãagda Zeezi Kirist yʋʋre. Sũ-no kãseng be ne tõnd wʋsg wʋsgo tɩ yẽ yãmb écran kãngã taoore la antenne kãngã zugu tɩ tõog n le pa d bãng n paasa pʋga. Ned baaba papa pasteur Zãmpa n tara wa daoogo pa yẽ tõnd tɩ ta wakata saabo tɩ Zu-soabã na ning d fãa barka. Pasteur Saint Paul Biga Vincent Gengogo. Wada. Waame. Nge. Pʋʋsa barka. Naava. Pasteur Dieudonné Sawadgo. Ya woto. Wakat yaa wakate. Vẽenega. Wakata fãa Wẽnnaam so. Wẽnnaam so wakat. Bɩ b yʋʋr paam waoogre. Amen. Paama Juno yɛsta n paam tɩ a papa wa n na n le kõ saglse d sũur yaa no wʋsgo tɩ kelgdbã me yaa prêt ned fãa gũud moasã tɩ sakdame wã papa tõnd na n pʋʋsa yãmb ne waoong tõnd soka la d bas weerã n kõ yã. D pʋʋsda Wẽnnaam bark kʋsgo la d na n deng n sɩnga ne bũmb sẽn paam tõnd tũud n taaga yembre la tũud n taaga yembre tɩ bãmb n be kaane bũmb sã n yõsg tɩ bãmb wõrg n tong n maan fãa tɩ yãmb ka ne bãmb dãmba ye yaa yãmb la yãmb nee tõnd bala la pasteur Andre bãmb pagã maana kaalem bãmb dat n tũnuga rã n pʋʋs b yagsã bala bãmb da bee kaa ne yella sẽn wa n maana la bãmb ne tɩ yira tɩ yagsã zoe n gesa presque bũmba fãa yelle a yagsã fãa la ket n pʋʋsda pasteur dãmbã me bala b tʋmda ne tõnd zone une rẽ wã tõnd nebã fãa sɩd maana b sẽn tõe tɛka n wa sõnge tɩ paam n solgba rẽ wã pʋʋsda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n bel sũuri la b kell n sõngba tɩ b kell n kẽng taoore ne tʋʋmdã moasã rɩɩg n woto 2011 tõnd da pʋʋsda taaba tɩ Wẽnnaam sõnge tɩ tõnd be ka rũnnã n ket n na n le pʋʋse nebã yĩnga tõnd datame kell n pʋʋs nebã fãa sẽn kelgd b tõndã pʋʋsgã me n ka ta tɛk rat n pʋʋsa nebã fãa taabo ne walla taaba nanda tɩ Wẽnnaam sõngba sã n yaa gouvernement neba yaa sodaase yaa moẽmba yaa catholique rãmba yaa mɛrka rãmba yaa yʋʋra pʋdb mi yaa toogo la baootg ka la d yeele nebã taab me nebã taabã fãa bala m sãn na n bao tɩ na n togs ned kam fãa ne a sẽn yaa soaba na wã yelle la sẽn yet b rãmbã b rãmb fãa miime tɩ Wẽnnaam kell n sõngba tɩ b tõog n sõng n zã tẽngã sã n ne moonã namse sã n ne moẽmba sã n ne mɛrka rãmba sã n katolik rãmba yaa neb nins fãa bɩ Wẽnnaam sõng tõndo tɩ d paama n gã tab nus n zã tẽngã t'a zĩnd laafɩ pʋga la d na n kell n tũnuga kaane bõe goam bãmba buudu sã n gomda ka gomdame n tidrã la d na n kell n bõsa nebã fãa tɩ b kell n pʋʋs Mali yĩnga tɩ b tõe n paam laafɩ bala yãmb fãa miime tɩ b ra rɩka yella n doglg tõnd zugu la m wʋm t'a kẽnga zĩigã to-to la Wẽnnaam mi laafɩ sẽn na yɩ zĩig ninga bala bãmb yaa laafɩ na-biiga dẽn wala wakatã mam da nonga mam goma laafɩ na-biig yelle biiga yʋʋr la boa Emmanuel Wẽnnaam be ne do la m goma laafɩ yelle tõnd sã n tõe n paam laafɩ malɛka sẽn wa Gabriel sẽn wa n na n yeela Maari wã Luk sebrã pʋgẽ wã sẽn wa na n togsã biiga a na n dogame la b na n pʋda lame tɩ bõe laafɩ na-biiga dẽ wã kotame tɩ d lagme n gãd Wẽnnaam laafɩ wã puisque m na n goma laafɩ yell n yɩɩda la sẽn deng rẽnnã tɩ Wẽnnaam laafɩ zĩnd ne yãmb dũni wã kõngã zugu neb nins fãa Wẽnnaam sẽn nonga yẽ yaa Luk sebrã pʋgẽ la masem karema la mam wã sã noorã sẽm dat n karem zĩig ninga wala m dat tɩ yãmb karema tɩ masem dat n bas ne nebã vraiment 2013 a yʋʋmdẽ wã tɩ m dat tɩ gãd kẽnkẽ la m maan tẽeb ne a wã yaa yɩl sõngo 13 sã n yã bɩ maa meng n karema. Psaume 23 yelsõma 13 Zu-soabã yaa pe-kɩɩmã. A David yille. Zu-soabã yaa mam pe-kɩɩmã, mam kõn kong bũmb ye. Bãmb gãnegda maam yaa maas zĩigẽ. Bãmb tallda maam n tat ko-bũndem zĩigẽ. Bãmb leb n manegda mam vɩɩm. Bãmb kɩtdame tɩ mam tũud tɩrlem sor bãmb yʋʋrã yĩnga. Vɛrsa naase. La baa mam sã n kẽnd tãng long sẽn yaa lik pʋgẽ, mam kõn zoe bõn-wẽng rabeem ye. Tɩ bõe, yãmb bee ne maam, yãmb gʋlg ne y rasaar belsda maam. Yãmb segenda rɩɩb n kõt maam n bɛɛb nifẽ. Yãmb ningda mam zug kaam, mam wamd pidame n daagdẽ. N yẽ nerlem ne m bark na n tũ maam hal tɩ taam yõod tɛka. La mam na n paa Zu-soabã yir wakat fãa. Ada yaa zĩig sẽn be Wẽnnaam seb kʋdgã pʋgẽ, yaa psʋm 63 wã la gomda sẽn goma. Yaa woto. La gomda sẽn goma yaa ned fãa yĩnga, yaa pastor yĩnga, yaa tẽedb yĩnga, yaa kam yĩnga, yaa neb ninsã fãa sẽn tẽeda tɩ gomda yaa sɩda. A David yelle wala Dauda wa moẽem sẽn yeta, yaa Wẽnnaam n gũud bãmba, bãmb n ges bãmb yelle la bũmb ka paoog bãmb ye. Bõn tõnd fãa sẽn zĩ ka wã rat lame tɩ sẽn togs ka wã fãa yɩ tõnd dẽnna tɩ bũmb da paoogd yʋʋmdã pʋgẽ. Fut la paoodo, rɩɩb la paoodo, laafɩ la paoogde. La tõnd ratame tɩ Wẽnnaam sõng tõndo n gũ tõndo ne wa neb kẽer sẽn min dat n maan yãmb wẽnga bɩ b ra tõog ye tɩ bala bãmb n wilgd, bãmb n manesd tõnd so wã, bãmb n wilgd tõnd tɩ na n kẽnd zĩig ninga tɩ zemsã. Rẽ wã bee naabã Wẽnnaam sõng tõndo tɩ d paam tɩ Wẽnnaam gũ tõndo. Tõnd fãa ratame tɩ Wẽnnaam gũ tõndo. D sã n na n togs kaa ne Wẽnnaam sẽn gũ tõndo, yaa zĩig sʋsg la Wẽnnaam gũ tõndo. M tẽrame tɩ Nowa la yembre yaa rɩɩg n be yʋʋm bɩtẽ, yaa yʋʋm bɩtẽ. M taa zĩiga yembre n na n pɩʋʋge. M na n pɩʋʋgã n pa mim yɛɛla soaba la bee ne police de frontière wa n ta n bal yetame loog tɩg n zĩnd kaana. Bon, m pa mi m maana bũmb ning ye wala yaa mam, je ne sais pas, pa mi mi yaa masem ye nin-sablgã yĩnga yaa bõe, mam pa mi ye. La Wẽnnaam tʋmame tɩ ned wa fãa maam beene tɩ mam mi tɩ yaa Wẽnnaam n tʋma soaba. Soaba sẽn wa yãtame zĩ beene wã yaa paga t'a sok tɩ yaa bõe tɩ yãmb wa zĩ ka. Bala zĩig kẽer n be tɩ fo sã n zĩnig foo bee yaa wa fo sẽn maan bũmb. T'a mi tɩ m ka mi ye tɩ sok ada soaba sẽn bɩ ka wã n dɩtame tɩɩs lame t'a tɩ soaka t'a maana bõe t'a sã bɩ bɩt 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 tɩ m wa nem sɛba t'a gese t'a m kɩsem sɛba, mais tout est normal. Bõe la fo bõe fo ka tõe n yik n kos tɩɩd n loogo wãnna. Wẽnnaam ka sõng maam sɩda, Wẽnnaam sõnga maam. Rẽ wã yel-bãmb b bud tõe n wa paama yãmba, surtout b rãmb voyage vʋʋsgã. Yãmb sã n wa zĩ zĩiga woto fãa yãmb fe n kell n tɩɩ Wẽnnaam bala. La d basem yetɩ b na n gũu tõndã, b sɩd na n gũu tõndo la b na n zãag tõndo. La mitame sã yetɩ ned kam fãa lagm n gome na n lebg n tags Wẽnnaam sẽn maan bũmb ninga b yĩnga. Y na n mikame tɩ noor wʋsgo yel-sõng 63 zĩig ninga n tik yãmba. Bãmb yeel bala tɩ yãmb da saare la maana bõe rassurda mam, geta mam yelle. D bãngba tɩ b na n kell n gesa d yelle la m pa rat tɩ d maan yɩɩr ye, ra maan n yɩɩr ye, ra maan n yɩɩr ye, tɩ Wẽnnaam na n gũi lame la b na n sõng lame. Y sãn dat bũmb n togse, y tõe n togsem. Oui, pasteur Sawadogo. Oui. Sɩda yãmb sẽn wilg bũmb ninga Wẽnnaam gũudame wã ad biiga yembr sẽn wa yeel maam yaa bɩ-pugla a kẽnga nasaar tẽngã a goamã sɩɩsa maam yiisa mam nintãm la tõe tɩ neb kẽer vɩɩmda a pʋgẽ. Yẽ tɩ tʋmame yʋʋm a tã la yẽ ligdã ra pa yaood be yaooda kaane. La wakat n wa t'a tẽ na n wa yẽ taa tẽngã tɩ b si kẽnda woto n deglge tẽeda sɛba ka sõma ye. Yẽ zĩnda bee rasem a tã la rasem a tã wã pʋgã yẽ me yãka yam t'a pa na n di la pa na n yũ hal tɩ Wẽnnaam maneg yẽnda yella. A pʋʋsa Zu-soabã la yiib n daara rao a ye n wa n ta woto yẽ ka mi neda ye. Yẽ me yaa nasaara a wa n ta wa bala pʋda yẽnda yʋʋra nebã sʋka n bool yʋʋra tɩ yẽnda yik tɩ yaa yẽnda t'a yeta wã ne a sɛba a sẽn lebg n looga wa n dɩɩb n kõ yẽnda t'a rɩla yũ tɩ m na n maneg fo sɛba tɩ f looga. Yẽ ka mia ka baa fo yẽ ba ka be a ma ka be Wẽnnaam gũudum la pãnga ra wa kõ yẽnda rɩɩb yi-beoogo wĩntoogo zaabre hal n wa tʋg n tãag rasmã yi a n maneg yẽnda sɛba yetɩ yẽnda looge tɩ yẽnd yik n loog tɩ nebã fãa get yẽnda fo yaa ãna tɩ b wa yãk fo yembre n maneg sɛba ka zu-soabã gũudum. Mam menga vɩɩm pa tõe n sõd n sa ye mam kẽnd pʋgẽ mam tʋg n seg yelle tɩ zu-soabã fãa maam tɩ m ket n be ka n tõe n sõs ne neba la m kɩs kaset yaa Wẽnnaam pãng la barka yaa woto. M togs bũmb bil bala n paas yãmba la tẽdame tɩ Wẽnnaam sebra menga togsda tõnd yaa ad kẽer meng reesa malɛk rãmba n ka bãnge fẽn dat tɩ tõnd maan tʋʋm sõma wã yĩnga kẽer menga reesa malɛk rãmba n ka bãnge woto wã be y gũus yaa ne yã ned n zoe n kisgã wã ad ka sõma ye. Yã ned n zoe n kisga t'a ka maan baa la fo zoe n kisga la seglame sã n ka rat n sõngame ye bala tõnd ka me sẽn yaa ned ning sã n paam t'a soaba yẽ zʋra sãnem la wanzuri la fãa ne mobil bɛd la fãa. Bon, f ratame n kolga soaba tõe tɩ fo me sãn ka tar n bɩ soaba n tar n wa n na n kõ fo la sã n yaa ned sẽn wata tɩ yãmb menga mi tɩ yãmb me tarma yɩɩda lame la Wẽnda yãmb me sõo soaba y sã n tõe bɩ sõnga soaba sã n tõe bɩ sõnga bala kẽ deesa malɛgse n ka bãng ka bõn sebra la sẽn be be wã yaa Zak bɩ. A be Zak a leb n be sɩngr sebrame. Yaa Zak sebrã la sẽn be. Abraham deega. Voilà, Abraham sɩ deega nebã vraiment sã n tõe bɩ tõnd tʋʋmã la tõnd sẽn maan la soabã la tõnd nug sẽn teesda la tõnd nogrã sẽn gomda waoogd Wẽnnaam waoogd Wẽnnaam tɩ nebã sã n yã tõnd tʋʋmã bala b na bãng yãmb sẽn yaa neb ninsi surtout yãmb sã n nong taaba nebã na n bãngame la yʋʋm na sẽn watã a nan ka a wa n bala sa bɩ d modge tɩ tõnd tʋʋmã d yel manesmã d tõe n maan bũmb ninga bɩ d maan Wẽnnaam sebra pʋgã be autant que cela dépend de vous yẽ maan yãmb tõe tɛka tɩ laafɩ zĩndi yãmb ne nebã sʋka maan yãmb tõe tɛka laafɩ zĩndi yãmb ne pag sʋka maan yãmb tõe tɛka tɩ laafɩ zĩndi yãmb ne sɩd sʋka maan yãmb tõe tɛka tɩ laafɩ zĩndi yãmb ne baaba la y ma sʋka maan yãmb tõe tɛka tɩ laafɩ zĩndi yãmb ne kamba sʋka la yags sʋka la y zo-rãmb sʋka d maan d yɩ laafɩ nabiisi bala Jésus yɩ laafɩ nabiiga, le prince de la paix b yɩ laafɩ nabiiga bɩ d me modge n mak tɩ wẽneg bãmba Pol me yetɩ yɩ mam togs n taag wa mam sẽn yaa Kirist togs n taaga d sã n tõog n maan yã wã a na n sɩd y sõma wʋsgo sã n tõe n pa mi sãn tar gomd n na sɩngr pii la nii wã da yeta. Sɩngr pii la nii. Yãmb tɩ ned fãa modge n deeg neda wala maan ned neere baa sã n ka mia nina tõe n yaa zũnglgẽ wa fo taoore mik ya wala yaa Wẽnnaam n tʋma n dat n mak fo n ges sɩngre chapitre pii la nii. Zu-soabã puka b menga ne. A verset wã la yãmb yeta bɩ? Sɩngr pii la nii. Zu-soabã puka b menga ne Abraham mare sẽne tɩɩsã zĩigẽ rɩ tɩ yẽ ra zĩ rig noorẽ n tʋʋlg wakate yẽ nakame n ges la haya raopa tãabo yẽ taoore la yẽ sẽn yã bãmba yẽ yii a rig noorẽ wã n wudgi n seg bãmb la yẽ wõgemda bãmb taoor n yeel m zu-soaba yãmb sã n nong maam bɩ ra loog n bas mam yirã ye yaasi tɩ m wa ne koom bilfu n wa kõ yãmba tɩ y waase nao la y vʋʋse tɩ kãngã tẽngre tɩ mam tall dɩ bilfu n wa kõ yãmba tɩ y rɩ n paas y pãnga la yaool n loog. M na n kosame tɩ karem Zak yiibã yaa n pii la naasã. Zak yiib n pii la naasã koɛ ka be. Tɩ ta pii la yiib n pii la naas tɩ ta pii la wɛ. Zak yiib n piiga la naase tɩ ta pii la wɛ tẽeb sẽn yaa sõma tẽeb sã n ka lagem ne tʋʋmã a yaa zaalem ba biisi. Ned sã n yeel tɩ yẽ tara tẽebo tɩ tʋʋm yaool n kae, a nabra yẽnda ne n bõe? Tẽebã woto tõe n fãaga yẽnda bii? Ba biiga yen sã n be ka n tar fut ne rɩɩbo, tɩ yãmb ned a yembr yɛɛla kẽnge ne n laafɩ pili la f rɩ n yaool n ka kõ bũmb ninsi a sẽn data, yã wã nafr yaa bõe? Yaa woto me ne tẽebo, a sã n ka lagem ne tʋʋma, a yaa kũum. La nina sã n yeele fo tara tẽebo la mam maanda tʋʋma, wilg maam yãmb tẽeb tɩ tʋʋm ka tũ ye, la mam tʋʋma na n wilga foom mam tẽebo. Yãmb tẽedame tɩ Wẽnnaamã yen bal n be, yãmb maanda neere. Zĩn-dãmbã me tẽedame n digd ne rabeem. Karmɛ Hebre 13. Hebre 13. Bɩ y kɩt tɩ ba biis nonglem. Kabre Hebre 13 verset 9. Verset 9. Kabre la sã n ta beene, bɩ y long tɩ karem vers 17. Vers 17 koɛ kabe. Bɩ y tẽeg yãmb taoor dãmb sẽn wilg yãmb Wẽnnaam goamã yelle, la bɩ y tags bãmb baasg sẽn yɩ bũmb ninga la maan togs n taare ne bãmb tẽebo. Vɛrɛ 17. Bɩ y ra yĩm tɩ maan neere la sõng nebã ye, tɩ bõe, maan kãensã noomã Wẽnnaam sũuri. Vɛrɛ 17. Bɩ y sak yãmb taoor dãmba la y reeg bãmb goamã, tɩ bõe, bãmb gũuda yãmb sɩɩs bãmb sẽn na n wilg yɛla fãa Wẽnnaam taoorã yĩnga. Bɩ a yɩ woto tɩ b maan sũ-noogo, la ka ne sũ-sãoongo, la ka na n yĩm, a ka na n yɩ yãmb nafr yĩng ye. Yãmb sã n na n ges tõnd sẽn karemã fãa wã, yaa y maan neere la b gom la nonglem yelle tõnd sẽn tʋg n maane, tɩ zĩisã taaba tɩ b yele ges taab yelle la d zãms nonglem la d maan tʋʋm sõmyã la d da basd nebã ye. D sã n le kẽng zĩisã taaba fãa bee sebrã pʋka, b wilgda tõndo Wẽnnaam sẽn dat tɩ tõnd maana soaba, sã n Pɩyɛɛr pʋga, sã n Hebre pʋga, b wilgda tõnd zĩ-kõens fãa yaa wʋsgo. Rẽ wã bɩ d modge yʋʋmdã pʋgẽ n sɩd maan neere. Sã n tõe bɩ maan neere, neerã mooneg ka sãam yãmb baa fɩ. Au contraire, a na n sõnga yãmba tɩ ba ne tõnd soalmã pʋsẽ wã, tõnd sã n mi n kelg nebã sẽn mi maan soalmã, yaa soalmã pʋgẽ wã wakat fãa yaa tɩ a maana neere tɩ Wẽnnaam wa lebsa neerã. Nin-kẽem la wa n sõnga tɩ yẽ me leb yẽ maana neere, tɩ nin-kẽemã me biiga me wa bee yel-kõng pʋga, ned me maana neere. A nan bee n dat n ta tẽngẽ a sẽn ka mi neda. Bon, a nan bee n dat n kẽng ba yaa gendarmerie menga n ka mi neda, wala sodaasã zak n ka mi neda, wala ya zĩig ninga fãa n ka mi neda. Ratame tɩ fo mi neda la ned sẽn na n seg fo ne neng laado. Sãn seg fo bala n wẽ fo nuga pʋa tɩ yaa wãna bõe n tar fo tɩ fo wa be ka fo ming tɩ fo yella zoe manega pʋ-sʋka. Dẽ sã n tõe n maneg ned me yell bɩ manega yella la ra rĩ ned ye. Sã n tõe manega yella bɩ manega yella, sã n na n karem wa tõnd sẽn karemã mosã yel-sõng 13, b wilg tõnd bũmb nins fãa Wẽnnaam sẽn maan tõnd ninga, a seka tagsgo. Mam me yaa ãnna tɩ Wẽnnaam wa tɩ b na n gesa mam yelle? Mam me yaa ãnna tɩ b wa tɩ b na n gũu maam? Mam me yaa ãnna tɩ b yet tɩ b ningda ya wa yaa lalg buudu n gom la ya wotone lalga bãmb neb bɛɛbã sʋka sẽn tɩ taablã neb kẽer yetame tɩ yaa wa taabl sã n be fo ne ned sʋka yaa rɩɩb yĩng wa bɩ bõe sã ne nasaar dãmb wã ya boto. La sã ne tõndo yãmb sã na n zab taab tɩ b regl taabl yãmb tɩ n sʋkã tɩ y ka tõe n ta taaba, sã ka sẽn ya bugrã zamaana la n pa mi la rẽ me fo me na maan sẽn na maan to-to n kũus n paam n põse. Dẽ wã bɩ Wẽnnaam sõng nebã fãa en 2013 tɩ bũmba fãa yɩ sõma, tɩ d fãa kẽnd ne sũ-noogo la d kẽnd ne bũmb nins Wẽnnaam sẽn dat tɩ tõnd maana, a ra na n yɩ sõma. Sã n tara gomdã na n paas bɩ togs. Papa m denga sẽn bõr sẽnna n goma nam goma zĩig sẽn wilg tɩ nebã mo maan neerã pãng tɛka. Sẽn tõe n sõng tɛk bɩ sõnga da yẽ ne ned sẽn wa yãmb nengẽ tɩ n ges a yɛsre wala a tarem-biã modɛlle n ka maane wa sẽn segd ye tɩ n tog tɩ yãmb sã n yã nini t'a a yaa sẽn yaa zũnglg bɩ n ka tar wa fu neeb n yẽsẽ bɩ waooga tɩ pa mi bala Wẽnnaam tõe tɩ yaa malɛka la sẽn wa wã yaool wa maan tɩ kɛdbe tɩ lebg zu-beed n kõ yã. Papa, yaa yʋʋm paalle ne wʋsg segendame ned fãa segd ne modgd n tɩ a zak yɩ noog la fɛte n segd ne dat t'a zak kam la pa a paga la kam sũur noogo a zo-rãmb sã n wa bɩ sɩd sakre gesgo nina zĩime tɩ sɩdg be rẽnd yẽ n tarã ka sɛka yãk n kõ hal t'a zĩ n na n sidgdẽ nin-kãngã buud sã n wa ned a woto buud maanda wãna ne sẽn zĩ n na n sidgd meng tɩ ka be n na n temse n na n di. Tɩ b gomda kõ neda. Gomda kõ neda tɩ yõ soab yaoog wa yasme n dat sõngre. Wẽnnaam sebra gomda yelle karsama yãmb sãn me n zĩig bɩ karem. Fa. Wẽnnaam da wa sẽn wa n wa tɩ pagã yetɩ yẽ ka le tar bũmb wʋsg ye yaa zom bilfu yaa kaam bilfu. A be rim dãmbã pii la nii. D na n dɩkame n dɩ la d ki. Ya yelle. Yẽ soabã yeela a wotone. Yo. Ok, dim dãmba. Rim dãmbã chapitre 11 a wotone. Yaa yiib bɩ yaa rim dãmb. Dẽenem dim dãmbã 11. Zu-soabã yeelame yaa yik n kãng Sɩdem Sarɛpta n tɩ zĩnd yaa wotone yãmb yã zĩiga. Ao mam yeela pʋg-kõorã yembre, m yeela pʋg-kõorã yembr be t'a rɩlg foom yẽ yik n kãnga Sarɛpta la yẽ sẽn ta tẽngã noore yẽ yã pʋg-kõorã yembre t'a wɩɩsd raado la Eli boola pʋg-kõorã n yeel yaa m kotame tɩ f toog koom bilfu n wa n kõma tɩ m yũ. Pʋg-kõorã kẽngame n na n tɩ bao koom la Eli boola lame n yeel haya t'a tall rɩɩb bilfu me n wa n kõ yã. Pʋg-kõorã yeelame m wẽnd ne Zu-soabã Wẽnnaam m ka tar baa sag võre a ye zom ne nug bala n be rʋkã pʋga la kaam ne lengr bilf me n be mam wɩɩsda raado n na n tɩ segle tɩ maam ne m biigã rɩ la d ki. Yẽ togsa vẽeneg woto a Eli yeela lame ra maan sik ye kẽng ya tɩ maan n wa fo sẽn yeela reng n segl bũmb bilfu n wa kõ maam la f yaool n segl fo ne f biigã yĩnga. Yãmb sã n ges sẽn kẽng taoorã menga sẽn maan bũmb kõng n sa wa yaa tɩ b rɩ wa yaa karem vers 19 wã. Vers 19 yeelame yẽ kẽngame n maan wa Eli sẽn yeela la yẽ ne a zaka rãmba la Eli rɩɩme n kaoos wʋsgo rʋka zoma ne leng bila kaamã ka tol n sɛ ye a yɩɩ wa Zu-soabã sẽn da kɩta Eli yeela yaa woto. D modg yaa tɩ tõnd vɩɩmã pʋgẽ yaa la tʋʋmã pʋgẽ yaa bɩ Wẽnnaam mi tõnd yelle la mi bala Wẽnnaam mi bũmb ning fãa tõnd sẽn tara. Ya woto. Fo sã n kos fo yetɩ mam yẽ ka tar baa fɩla Wẽnnaam mi n Wẽnnaam miime. Kẽere tɩ b wa kosba tɩ b yel kambã tɩ kẽng tɩ Wẽnnaam ges f yelle alla ne kẽng tɩ Wẽnnaam ges f yelle tɩ Wẽnnaam yaool n tʋma ned t'a wa tʋma biigã t'a wa yãmb ka me sẽn yaa ned ninga yãmb ka tõe n bãng gariib sẽn ned ninga yãmb ka tõe n bãng wõorã sẽn wa yãmb nengã sẽn ned ninga yãmb ka tõe n bãng zoangã sẽn tat t'a sẽn yaa ned ninga la b yeelame tɩ tõnd maan nebã fãa neere tõnd sã n maan nebã fãa neere ned sẽn tarã m tẽeda Wẽnnaam na n ninga barka Wẽnnaam na n ninga yãmb sẽn tara fãa barka rẽ wã ra zĩig gũudẽ wa lebg ligd soaba yaool n tõe n kõ ne dek monsieur Alphonse. Ay barka e barka sogo sepore. Naaba. Haywa. Nge. Papa. Ayo ha ne mam nengẽ wã ka bũmb sẽn segl n wa ye. La gomdã sẽn wã pilo woto la wã, ned kam fãa ne a menga. Korengã sẽn karemã, zu-soabã ra saara neb gʋlgã sẽn sõngda. Mam togsg pʋgẽ la mam sẽn maan sẽn looge, mam sẽn min ges yell sẽn wate tɩ mam sũurã tɩ d kigu kigu kigu, yel-kãngã na rɩ maam, yel-kãngã na yood mam wat n mikame t'a looga yoala. Rẽnd gom ninga sẽn goamã wã bala paasa mam daoodo ne koreng ninga sẽn karemã yibe yɩɩn sõma 63 tɩ mam na n gãd yõ kẽnkẽ n dɩk m yella fãa n bas ne Wẽnnaam tɩ bũmba a ye pa na n põde mam dogmã tɛka ka waoo ye la a taa yʋʋm piig la a wãn wotone tɩ bũmb ka tol n paoo maam n ta rũndã wã. Mam miime tɩ Wẽnnaam ket n yaa Wẽnnaam la b ka na n tɩk alla bada. Rẽnd sẽn pak bala yaa tɩ mam sɩ dɩk m tɩɩgrã fãa gill n tɩ Wẽnnaam la mam bas sẽn kella tɩ b na n maneg. La b sã n sok yãmb tɩ woto wã Wẽnnaam maan n kõ yãmba, yãmb tara bõe koɛɛg n na n kõ sẽn ka mi tɩ Wẽnnaam tõe n maan n kõ ya lame wã? Sã n dẽ Wẽnnaam sẽn maan bõn-yood ning n kõ, mam zakã pʋga mam yẽ Wẽnnaam meng sẽn lebs vɩɩm. Donc yẽ kɩtame tɩ mam miim tɩ Wẽnnaam sɩd yaa vɩɩm kõta la b sã n tɩ bãmb me b ka yẽ tɩ yãnd. Barka. M sã n gese agsɩda zĩnda m zakã pʋga tɩ kaos n ta zĩis n ta zĩis n naase tɩ log tõe n meng yeele tɩ sã n ka bi-kãngã ba wã tara rab moyen na n tʋma nasaar tẽnga, a ka le tõe n yɩ ned abada ye tɩ kaoobã ra sẽn piig la zak pʋgẽ t'a soaba yik n zĩnde yõ yɩ bõn-kãsem wʋsgo sẽn sɩd wilg maam tɩ neb sɩd kõt kaseto tɩ bi-kãngã neng wã yaa vɩɩm Wẽnnaam meng sẽn lebs vẽenega tɩ nebã fãa ne ra ka le tar tɩɩm yɛse, ra ka le tar tɩɩm t'a vɩɩm dũni kãngã pʋgẽ la Wẽnnaam lebsa vɩɩmã. Dẽ wã a yaa bũmb sẽn yaa vẽeneg ne maam. Wẽnnaam maan neera yɩ kãsenga. Kãseng kãseng kãsenga tɩ mam pʋd n pa tõe n mak menga n bilg n gom tɩ ninsaal wʋmme m sã n bao goam be n wat n tudgem. Ya woto. Tõnd sã n dɩk fãa n kõ yãmb, yãmb na n sɛ weera bala peut-être saoodg nan ka yiisbre. Ya woto. Raga pʋd n pa sek maam wa yãmb la kõta. Ok, bɩ m koɛ getba yãmb ket tɩ be ne tõndo plateau kãngã zugu d bãng n paasa sõsgã pʋga ne d papa pasteur Jean Paul Ntore Ouedraogo. Sɩd yaa noogo tɩ tõog n bãng bũmba woto la yaa sõama la a zemsame me tɩ tõog n bãng bũmb yel bãmba buudu sẽn be d vɩɩmẽ wã tɩ d kẽnd ne la d yaool n ka mi ye maan ne neere y pãng sẽn tõe tɛka tɩ ned sã n wa yãs yãmb taoor ba yaa zũnri bɩ gesa yel wa sẽn zemse tɩ Wẽnnaam na ning la barka. Papa. Bũmb sẽn yɛɛsd maam yaa n yɛ. Mam Wẽnnaam yaa kãsenga. Mi de. La Wẽnnaam gomda ne nebã buud fãa, ligd dãmba, naong rãmba. Sɩda. Mam zĩime yĩndaarẽ wa mik tɩ ned a yen yis n zãra n zomma weefo ne a noaaga a soaba yaa n ka be tõnd dĩinẽ wã wa ta n yetɩ m wa n na n pʋʋse lame yaa bõ m wʋm tɩ yãmb Noɛl la yaa rũndã yaa tɩ mi tɩ y na n paama sãamba tɩ m be tɩ m sã wa kõ y noaaga yaa m me paasdame tɩ y pʋʋs y sãamba. Tãm gɛsa soabã n gɛsã n ges tɩ fo kõ maam tɩ mam kõ nebã ka woto la a gomda yaa woto la mam sãn pa gũus yaa a sẽn kõ maamã mam yetame tɩ yaa mam mengã rẽnd bala n dɩk n dĩ nem zak rãmb bala n pa kõ ned ye la a soaba sẽn wilg maam baraada mam tagsa hal zulunga m yetɩ Wẽnnaam mii tõnd tiiri tɩ b mii n dat n kõ tõndo tɩ tõnd me kõ nebã taaba. Nina na n deega pesg yaa kell n pasa bala n kell ninga congélateur n tɩ a yẽna pag bala n na n ware tɩ sãn ka wa n lingame wala wa n tukame a ka na n paame la a yeelame tɩ m waame n na n kõ fo tɩ m talla woto weefã me yaa tõnd mi tɩ poẽntã ka wed paale yaa weefo fo sãn fɩrg bũmba yembre n ka mi sãn na tõog n le kẽnde sãn ka re yõ la sẽn na n yãke dẽ wã a wilga maam bala a le zãmsa maam la mam leb bãngame n paase t'a d Wẽnnaam sãn mi fo tiiri. Ad b mi nebã taab me tiiri tɩ b ka be zĩiga yend n fo dĩinã yembr n fo menga ye la b tõe n yeel b lame bala tɩ b wa sõng fo tɩ fo me tõog n sõng nebã taaba. Oui. Gom kãngã maneg n noomã bala mam yẽ Noɛl la sẽn wa n ket tɩ rasmã tãab ned n bool maam tɩ mam wa sak tɩ mam yik n kẽng la m sɩd yik n kẽnga la re tɩ bãmb yɩɩr n da be mam nengẽ mam sẽn pa tɩr bũmbu n na n kõ neba la a soabã sẽn bool maamã mam sẽn ta wã a soabã me rɩka mu-yolgo la a gom-bilã yeelame tɩ bõe ha mam miime tɩ mosã yãmb yaa zãma neda reeg woto n tɩg n sõng nebã la bark Wẽnnaam yãmb sẽn yiis gomdã a mu-biẽ yend sɩd ka kẽ mam pagã rʋkẽ m yeelame pagã bao saas rãmbã wa b kɩsame tɩ mam deeg n pʋɩɩm zãma b pa yetɩ tõnd deeg n dɩ tɩ mam tɩ pagã sɩd pʋɛ tɩ tõnd pʋɩ zãma la yãmb sẽn wa n wã m da ka rat tɩ gom-kãngã yɩ wala télévision pʋgẽ la yãmb sẽn yiis gomdã n bãngame tɩ Wẽnnaam diriisã maam n kẽes bũmb sẽn yaa bõn-sõng pʋgẽ tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka bõn-kãngã yĩnga. En tout cas, papa, yãmb sã n yetɩ tõnd yiis kasɛta woto a waoogame. En tout cas, la m sũurã noomame. Mam nengẽ wã yaa tɩ me lak bilfo tɩ maan neerã ka be sẽn tõe n solg ye Wẽnnaam da wa yembrẽ n wa mam nengẽ kasɛt roogẽ wã taab tɩ mam nan be yiri na na n wa le tɩ m da yiime n lebg n kuil n na n lebg wã miki tao-tao ne tʋʋlmã taab n dɩk enveloppe n kõ mam da-kõorã tɩ papa sãn wa yaa bɩ kɩsb tɩ m pɩʋg na n pʋʋsb lame tɩ b reeg tɩ b na ges n maan fɛta ne b rãmba la b sãamba. Gɛso. N yãk mam tʋmd n taaga yembre yʋʋr n paase yam yao bal wa bala tõnd fãa kẽeda wẽn-doogã yembre a papa kamba. La paase tʋmd n taaga yem yʋʋr tɩ ka wa ye. Tɩ sã yaa tõnd deeg n malg n pʋɩ taaba papa tõnd sẽn lak sɛbra woto mam ne m tʋmd n taaga tõnd mikame tɩ sɛka rɩɩbo yɛltame tɩ m togsa sõora n bas woto la tʋd weela pʋsg soka tɩ Noɛl la yɩ noog kɩtame tɩ mam gomda menga tɩ m zoa n tʋmd n taagame zĩig n kelgd mi tɩ yaa sɩda la soaba maana neere. Datame yaa. Wẽnna ninga baraka. Sẽn pʋɩt kasɛta yaa nebã na bãnge tɩ ninsaal fãa Wẽnnaam maana neere t'a tõe n yaa n dɩ bɩ a tẽege a poorẽ dãmb yelle. Wala. Nin-kẽembã yelle, pʋg-yãamsã yelle, kɩɩbs yelle, pʋg-kõp yelle, yaka tẽegb yelle tɩ b ne wã b lebga wala malɛk rãmba n be tõnd sɛɛgẽ b ka tar pãnga tõnd n yaa pãnga b pa tar rɩɩbo tõnd n yaa b rɩɩbo tõnd n maana sẽn tõe tɛka tɩ yã wã a wata ne barka koɛɛ sẽn tõe n yeele tɩ sõngd. Neb kẽer mi tɩ tɩ rabeem yaa tɩ b na n wa tɩ bõsdame wala y kotame kisem la. Ka kɩse. Bõsgã. Aya bõsg ka kɩse. Sã n ka tare. Bõsdame. Bõsdame. Yã yẽesem menga n yɩ fo sẽn mengã sẽn na n kẽng n tɩg n penge n wa mo yaoob n kong la f sã n tɩg n bao n bõsdame tɩ sõng n pa tag. Nina ka mi t'a sã n dɩka sẽn tar n kõ naong rãmba vẽere Wẽnnaam le paasdame. Mam yetɩ ka kisa yaa Eli tɩg n yeela pagã tɩ bõe? Ayo Eli tɩ yeele pagã bala yaa tɩ ba koom wa kõma pagã Wẽnnaam na na n kẽnge t'a yɛɛla la s kell n maan bao rɩɩb yaa n wa kõma. A bõsam. A bõsem tɩ pagã meng yetɩ ka ye t'a yeel yaa bilf ning fo n na n dɩ ne f biiga la f ki wã wãn n yẽ n kõ maam tɩ pagã me tall tẽebo n sɩd maan n wa kõ. A pagã me yaa rao wa. Ya wall n da ka mi a Eli yaa soab ye. Na yeelame a zu-soaba a na n yɩ yõ wã yẽ n bãna n kõ. Mik ka boto. Yaa sɩda. Sɩda kibs wakat wã rata d wao taaba m yaa neb kẽer põg tɩ kõb rɩɩb tɩ b rɩk n tɩg n lobe tɩ b ka be dĩinã yel n bãmb me hei gũusi yaa ad arzãna na n yã yel lingdsbe sã n pa gũus d na n tɩ yã nina la sã n pa gũus d na n tɩ bao nina n ka yãnde. La b nam sokã bũmb n be be wã mam tar n dat n soaka la rũndã. La m tõe n leoka la ka? Tõe n leokame, yaa bũmb sẽn tõe n leok. D'accord, bɩ leok soko. Rẽ yĩng yaa papa, mam yaa n dat n soka yãmb n ges yaa bala gom-bila yãmb sẽn wa ne wã kõ ne deebo tɩ y taka be mam sor wã n dɩk rɩɩbã n tɩg n lob bɩ rɩk n tɩ kõ rũmsi namsda ninsaala. M dat n sok yãmb yaa Wẽnnaam gomda ninsaal yell bɩ b gomda sor yelle, ninsaal ne a to yelle la Wẽnnaam gom bɩ b gomda sor yelle? Mam yãmb soka yaa n na n kõ la mamsg zĩiga yen bala. Jean chapitre yikãadmã zĩigmã nebã wa a Zezi nengã yetɩ wẽnna. Jean chapitre 2. Tɩ b yet b kẽnga a Mariam nengã wã. Ya b yeelame tɩ rãam pa le ketẽ rãamã saaba. Yaa woto. La Zezi yetɩ bõe le noce de Cana? Le noce de Cana mariage. B sẽn maana yaa b kõ bãmb neb nins sẽn da tũud bãmba bɩ kõ nebã fãa. Kõ nebã fãa. Zezi sẽn wa n na n tek burã yaa n kɩt burã ne zĩmã leb wʋsga yaa ãnna rãmb la b tũus n kõ? Ayo, kõ nebã. B rɩɩm be b ka rɩ? Rɩɩm. Tɩ kell wãna? Pet zĩig. Piila yi rẽ wã mam sebrã meng yetɩ ka sẽn kẽed noorẽ. Ka sẽn kẽed noorẽ n dẽgem ninsaala yaa yit noorã. La fo tõe n zagsa sẽn kẽed noorẽ wã ne tʋʋre, fo rẽgma f menga, fo rẽgma f meng ne tʋʋre, fo rẽgma f menga ka tar noor tɩ tʋʋs wa, ka tar noor tɩ kao bʋʋd wa. Yãmb mi tɩ yaa sɩda, yãmb mi tɩ yaa sɩda sẽn yit sũur wã n dẽgem ninsaal tɩ b wa la sẽn kẽed noorã wã ka rẽgem ninsaal tɩ b wa kõ fo sẽn kẽed noorã wã tɩ fo zãgsa n yiis sẽn dẽgemdã wã n doglg rɩɩbã. Bon, mam pa yetɩ tɩ maan koe la mam mi mam fãagr sẽn ta zĩig ninga, mam me Zeezi fãagr sẽn ta zĩig ninga mam pʋgẽ wã. Baabra yeela rao ya musokro tɩ fo tẽdame tɩ yaa tɩ la tɩ mam waka wa bãnga Zeezi fãagrã sẽn yaa soab bɩ ratame bɩ rɩk f micro rãmbã n looge la ned n da wa n paooba tɩ wa rɩk n baaba micro wã winga bãmb la sẽn ka gom frãns la tɩ b ra ning micro a yembr morophone dãmbã yĩnga tɩ ned yen wa gãnd wa rɩka n looge tɩ moosã sẽn be be wa bãmb me rat n zabe bas yã t'a loog tɩ m togs bũmb a sẽn loogame sã la m baaba yaa n yeel yaa yãmb tẽedame tɩ yaa tɩ la tɩ m wa yam sokro ka n bãnga Zeezi sẽn yaa ned ning bɩ. Sɩda. N bas n leb n yeel yaasa ad bãmb sẽn kẽnna bãmb ka tɩ zãmse la bũmb yella bãmb me bãmb tara Luk sebre, tara Mark sebre, ada sɛka bãmb. Tara Luk sebre. Tara Mark sebre, ada sɛka maam midb la tog n deng yeelame tɩ Mark la Luk la Jean la b yeela mam tara Luk sebre, tara Mark sebre, sɩda bãmb zãmsa Wẽnnaam goama ne Mark sebrã bala. Bon, mam datame tɩ d bãnga Zeezi yaa la Zeezi sẽn wa n maan tɩ tõnd wa fãa tõnd mensã n tũ ne sor ninga tɩ b wa kɩt tɩ tõnd lebg tẽedbã yaa tags yã yell zu-dũnga la yaa n gũus ne bʋʋda kaoobã. Dẽnde a Zezi ka gom sora yelle, yaa ninsaalbã yella a Zezi. N ayo mikame datame yaa tɩ n maneg n. La goam kẽere mam pa tõe n sɩd goma ka yãmb sã yã mam sor zug n sokem na togs yã vɛls rãmbã taaba n tõe n sõng masem tẽedã soaba la mam miime bũmbu sã n tɩ mi tɩ m ka rata yeela soaba tɩ f ka rata la ra rɩk n lobe. Sã n ka rata yeela soaba tɩ m ka rate fo sẽn yaa woto wã yĩnga wala fo yaa mɛrga la yaa mɛrga yaalga wala fo yaa woto la m pa baood neb to neba Wẽnna sõng tɩ d bãng Wẽnde. Yaa sɩda way papa, minita kɛla a nu saame nebã segenda yʋʋm paal la m yet wãna bɛd-bɛda kẽer segenda la woto kẽer me pa tar tõog tɩ seglga bɛd-bɛda wa yãmb sẽn yeela bala lagem nebã fãa zĩiga ye tɩ ned fãa bãnga sẽn segd n yalsga. Papa, y tara bõe koɛɛg n na n kõ nebã ne? Goma gomda yaa maam da sok gomda wala kãadmã pʋgẽ kẽer tarame n maanne tɩ kẽer me ka tab n maanne la segdame bɩ tɩ b maan wʋsg bɩ bõndo t'a papa yeele. Sẽn tara soaba n maane la a ra maan zoe-bõne, sẽn ka tara soab me maan n zemsã meng. Gom-kãngã paa mam sũurẽ. Rẽnd neb ninsã sẽn tar wala yãmb sẽn yeela, b maan tɩ nebã rɩ tɩ yaa fɛt la b ra maan zoe-bõne, la sẽn ka tarba bɩ b maane n zems bãmb me sẽn tarã, tɩ fãa ned fãa sũ-noog na n pidame la Wẽnnaam na n ninga la bark. N togsɩ bũmb m da togsã yõ pĩnd la m na n le togsame kabre. Tõnd mariage wakatã, neb wʋsg ket n vɩ la b yaa kaset soaba, kaset rãmba. M da ka tar bũmb wʋsg ye, da ka tar weefo. Mariage me yaa pasteur Olivier n dɩk baabi wakat kõn tɩ baabi yaa ne ned n tõe n paama la samdãmbã sʋka nebã wã n dag n tara pa yɩɩd nebã tãab bɩ naase fãa la yaa kut wiidi la kamiko rãmba la tɩ bãmb dɩk b billã na n tɩg n dɩk mam pagã n wa tɩ m kẽnd ne nao n kẽng wẽnd-doogẽ wã. Rẽ me yaa neoodame sẽn peme, fuugã me yaa lon-gom tɩ m repaase pag n paam zu-noog n paam fuugu, ned n maan n kõ a fuugã tɩ a tɩg n ta b yaa wẽnd-doogã noorã yaa dipre yirã tɩ m kẽng n tɩg n tall n paga tɩ d kẽ wakat kõng tɩ vraiment on n'avait pas grand chose, ra ka tar bũmb baa fɩ menga ye. La Wẽnnaam kell n sõngd lame tɩ d wa paam weef n wa paam sẽn ket fãa. Rẽ wã sã n maan yãmb tõe tɛka maan n zemsɩ pãnga vɛls rãmb beeme la weer saama. Saam la papa. M datame n le pʋʋs nebã yaas ne taabo. Amina. Wẽnnaam taasd vẽere. Amina. Wilgd yʋʋmd n kõta taab yɛla. Amina. Je voudrais aussi dire à tous ceux qui nous écoutent maintenant que je formule mes vœux les meilleurs pour vous, pour cette année qui vient bientôt, 2013. Demande à Dieu de vous protéger, de vous parler, et que vous rentrez en vous-même, que vous cherchiez Dieu de tout votre cœur, et vous allez le trouver. Que Dieu vous garde et vous protège. Amen. Amen. Je voudrais dire merci aussi à ceux qui travaillent avec moi fidèlement. Nous nous rencontrons ici une fois par semaine et nous essayons de toucher tous les coins d'un foyer. Il y a certaines choses que nous pouvons dire, il y a d'autres on ne peut pas le dire publiquement comme ça, mais ceux qui viennent nous contacter, nous avons le temps de leur expliquer ce que Dieu voudrait que le foyer soit. Donc que Dieu vous bénisse à tous, aux nouveaux mariés, à ceux qui vont se marier, que Dieu vous bénisse. Amen. Wẽnd la d baaba wã yʋʋr yĩng la équipe fãa yʋʋr yĩng bɩ sẽn ka zab kẽesd yʋʋmdã ne laafɩ, kẽesd yʋʋmdã ne sũ-noogo, kẽesd yʋʋmdã ne barka. Ned fãa sẽn kot bũmb ning tɩ Wẽnnaam maana neere, sã n ta Zu-soabã ra bɩ Wẽnnaam maan n kõ fo a Zeezi Kirista maasem yĩnga. Amen. Wata sẽn poore. Ayo, mam sẽn tar koɛɛ ninga bala yʋʋmdã sẽn loogã wʋsg paama sũ-sãamse, bɩ Wẽnnaam kell n bels b sũuri, kell n kõ b sũ-noogo tɩ vẽer sẽn wate bala nina ka na n maan fɛtã a zak pʋgẽ, laafɩ sẽn ka be bɩ kũum sẽn dɩk zakã pʋgẽ yĩnga, la Wẽnnaam na kell n sõngd fãa gilli tɩ tall tẽebo tɩ daar n wate tɩ d na wa sek taab d ba wa zakẽ maan sũ-noog sẽn ka sate Krista Zeezi maasem yĩnga. Amina. Pʋʋsda neb nins fãa sẽn be b log tɩ yãmba yia tõnd me rɩkda radio rãmbã tũnug dẽnna n yet tɩ Wẽnnaam kõ laafɩ, Wẽnnaam kõ laafɩ, Wẽnnaam kõ laafɩ. Amina. Wẽnnaam tõeme tɩ sɩd paam laafɩ. Teeg Wẽnnaam, gese Wẽnnaam la b na n sõng lame. Rẽd na n pʋʋsa Wẽnnaam y yĩnga. Tõnd baa Wẽnnaam sẽn be arzãna, m sugl m zug yãmb taoore. A woto. N kotame tɩ sõngba ne wʋsg n bee n ka laafɩ, tõe tɩ bee logtr yiri, tõeme tɩ bee b zagsẽ, tõeme tɩ bee zĩig ninga. M kotame tɩ kõb laafɩ, laafɩ ning yãmb naabã Wẽnnaam sẽn tõe n kõ wã. N basd b la fãa yet tɩ b zoe n pʋʋs barka yãmb sẽn dat n maan b neerã yĩnga. Amina. Amen. Vẽem koɛɛ gɛtba ayo b yetɩ kom sẽn ta tãngã t'a tɛka. Yaa woto. Wam sẽn yaa yel-sengrẽ wã, yãmb fãa gil capi capi sẽn get tõnd la sẽn kelg tõnd bãng n paasa pʋga wakat la daar fãa wã, Wẽnd la papa yʋʋr yĩnga, la CVK LVD directeur yʋʋr yĩnga, la b tʋm ne taas fãa buud to-toɛ n lagem taab yʋʋr yĩnga, Wẽnnaam kell n paase fãa keelem, Wẽnnaam kẽesd yʋʋmdã pʋgẽ ne laafɩ tõnd fãagda la tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist maasem yĩnga. Amina. Amina. Wẽnnaam kõ nin daare. Amen.